Assalamu alaikum. Welcome to Basic English Learning Center. Alhamdulillah, Allah ye añáre bála raikké, onora dua goró de. Onora ze ziyán mazé asó, yían mazé sóiyi salamot asó buli acá gorí. Hás gorí añáre ekká like, share, comment goríba. Añí ekká notun manúic hísabe onorare barbar request gorír, onora monor mazé hoctó no aníban. Añí aziya onorár muúntu bicí word noó, kessú word loiyóre onorár muúntu házir. Ze word tún itarálla bicí faida óibo, ze tará primary school or mazé fonná gorór, ítarálla bicí faida óibo, onorá bicí gorí saiban. Hás gorí bicí bái ende hoibó de añára de word ín fottín hoói de hotá. Añára zaniyó video íkala banaibólla. Enke bade hodún tákiba, onorá héndilla no hoiyóre, onorá ze bái boinain de tará cóñço fonná ókkol forér, onorár bái boinain de fonná forér de ítarare onorá iín cíkaiba buli acá gorí. Añí tóile lesson no start dir, cúru gorí. Hás gorí word túnor pronunciation thík óibolla buli hoiyóre, ar mani meaning ókkol zanibólla buli hoiyóre añí pronunciation ó thík goríyum, zeddúr fari eddúr, ar meaning mani hoiyum, onorá fúniba. Time, T I M E, time, time hoóde cómore, time. Day, week, W E E K, week, week hoóde háftare. Month, M O N T H, month, month hoóde macóre. Year, Y E A R, year, year hoóde bosórore. Ek háftar mazé sát din, sát dinor nammún hoiyúm, onorá fúniba. Sunday, S U N D A Y, Sunday, roibar. Monday, M O N D A Y, Monday, cómbar. Tuesday, T U E S D A Y, Tuesday, mongolbar. Wednesday, W E D N E S D A Y, Wednesday, buidbar. Thursday, T H U R S D A Y, Thursday, bicibbar. Friday, F R I D A Y, Friday, cukrobar. Saturday, S A T U R D A Y, Saturday, cónibar. Hás gorí sát dinor nam fúraiyé, ar sairgúa fañssúa word hoiyúm, onorá fúniba. Ar kessú word hoiyúm, onorá fúniba. Yesterday, yesterday hoilé goto hailla. Tomorrow, tomorrow hoilé aijja hailla. Today, today, aziya. Hás gorí ek bosóror mazé 12 mac asé, 12 macór nam hoiyúm, onorá diyan diba. January, January. February, February. March, March. April, April. May, May. June, June. July, July. August, August. September, September. October, October. November, November. December, December. Hás gorí 12 macór nam hoiyé, onorá añár video lot fo dile, añár ekkán request, añí eggúa notun manúic, hás gorí añár nizor community mazé añí eggúa honó bicí bodda zaniya mastor noó, añí eggúa dode student. Onorá zodi añáre support goró dóile añí muúmikká video ókkol banai faijjum, ar muúmikká manúic ói faijjum buli acá gorí. Hás gorí añáre hámica no foráiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. See you next video.